Sa lannen i fer 32 an depi ki premye ka HIV ti ganny dekouver isi Sesel. E depi sa, in annan plis ki 1100 ka ki'n anrezistre avek Minister Lasante. Dan progranm ozordi, nou annan plezir akeyir Chairman HASO, Msye Justin Freminot, e manm Board Konsey Nasyonal pour SIDA, Msye Ronnie Hanfi, Msye Hanfi ki osi Vice Chairman Lasosyasyon LGBTIC, ki regroup bann omoseksyel, transseksyel e osi biseksyel. Dan progranm, nou pou vwar en pti pe sitiasyon SIDA dan pei la aktyelman. Statistik pour sa lannen 2019 i montre ki depi Zanvye ziska Septanm, in annan 77 nouvo ka lenfeksyon viris HIV, ladan 49 zonm e 28 fanm. Depi Zanvye ziska Septanm, i osi annan 12 nouvo ka kot sa viris in devlop dan maladi SIDA. Sa i wit zonm e kat fanm. Statistik i osi montre ki depi komansman sa lannen, i osi annan 11 dimoun ki'n mor an relasyon avek maladi SIDA. Ladan, wit ti bann zonm e trwa fanm. Kanta nouvo dimoun ki'n antre lo tretman, i annan 82, ladan 54 zonm e 28 fanm. Statistik i montre ki de plizanpli i annan en logmantasyon dan ka epatit B ek epatit C, e lakantite dimoun ki enfekte avek toulede viris, HIV ek epatit C, pe osi ogmante. Alor, sitiasyon i ase alarman pour le moman. Ler ou pran an kont bann fakter ki asosye avek, ki kapab kontribye dan distribisyon viris pour bann ka HIV, ou kapab dir pour dir i ase alarman akoz nou annan bann zenn ki pe involve dan seks san proteksyon. E nou progranm sereng, esanz sereng kanmenm i pe marse, me pa ankor 100% redwir lakantite transmisyon ki pe gannyen par sa enn fason. E nou kapab dir pour dir lakantite dimoun osi ki deza ganny enfekte, ki pa pe pran tretman, ki nou pa konnen ki pe arive avek zot, posibleman zot kapab osi, zot pe transmet. Mon pou dakor ek Msye Freminot, nou sitiasyon i quite alarman Sesel. Senpleman se ki, menm si nou annan bann striktir, bann fasilite ki'n ganny met an plas par gouvernman depi byen lontan, konpare ek lezot pei ki pa neseserman ganny sa loportinite, me nou vwar ki i annan sa kontinite logmantasyon ki nouvo enfeksyon VIH. Nou menm vwar par egzanp dimoun ki pe mor relye avek SIDA i kontinyelman ogmante. Nou vwar osi dimoun ki pe antre dan staz SIDA. So, tan ki i napa sa rediksyon oubyen nou pa'n stabiliz sa sitiasyon, nou pou bezwen dir alarman an prenon kont nou grander popilasyon nou pei. Me par kont, i annan osi lezot, bokou travay ki pe ganny fer lo teren. Konpran mwan, bokou, bokou travay ki pe ganny fer par plizyer akter, ki swa lasante ou non-health professional. Nou, par egzanp, lo kote sosyete sivil, nou, par egzanp, mwan konman en independent activist, menm konman, pour nou lasosyasyon, nou pe fer bokou. Petet, si nou pou mezir nou aktivite an term lo teren, e kote ki nou anmenn sa, mwan, nou, par egzanp, LGBTIC, nou pe fer bokou, nou pe fer en pe bann advocacy pour elimin en pe sa sitiasyon diskriminasyon, stigma, vyolans relye ki quite a big issue. Nou annan sa size lalkol ki nou pe esey, nou konnen, nou pe esey met an plas. So, pour reponn ou kestyon, nou sitiasyon i alarman out there. It is. Me selman par kont, zot tou le de zot dir alarman, me selman, par egzanp, la ki nou pe al selebre lazournen mondyal kont SIDA Dimans, pour mwan, i paret nou tann koz SIDA alarman zis dan bann letan otour le 1er Desanm. Non, sa i en persepsyon ki dimoun i annan akoz i annan en pe plis, parey tou lafet, ou konnen, letan i arive, i annan en pe plis tapaz. E dimoun i tann plis tapaz, me selman prevansyon kont SIDA in toultan dan son form, dan diferan form. Konpran, parey nou pe dir, i annan travay lo teren ki nou fer. Konpran, pa tou travay ki nou fer lo teren ki ou pou tande. Parey nou konman ASO, nou pran mwan Oktob, Septanm, Oktob, nou'n fer bann tes pour HIV dan de distrik, Grand Anse ek Port Glaud, tou le Sanmdi, door to door, dan bann ghetto ki annan. Bann aktivite ki nou pe fer. E i annan kantite sesyon capacity building ki ganny fer Me selman i pa tou keksoz ki ganny raporte dan medya. Ler in ariv le 1 Desanm, etan donnen lafet enternasyonal, i annan en pe plis media coverage, e la dimoun i tann nonmen, selman sida i toultan nonmen. Wi, selman i neseser pour nou annan bann medium ki nou kapab fer li sorti en pe plis, plis ledikasyon, plis advocacy, me selman nou fer lannen antye, i annan serten aktivite ki pe ganny fer. E sa bann door to door ki zot fer, dimoun i, pa zis door to door, bann tes zot ale dan de distrik, par egzanp, dimoun ale la, Oktob, eski dimoun i vini fer tes? Yes, dimoun pa vini, nou al kot dimoun. Nou annan bann tes ki nou fer ki pran zis 5 minit pour ganny rezilta. Nou al kot dimoun e mon pou kontan dir pour dir response is very, very good, konmsi tre, tre bon, zanmen nou ti ekspekte, zanmen nou pa'n ganny okenn difikilte devan okenn laport. I annan dimoun ki dir pour dir fek fer, i pa'n fer, me selman resepsyon kot sa bann dimoun ti vreman bon. Menm lo bann ghetto ki nou'n ale, nou'n al lo bann ghetto, bann dimoun, i annan landrwa kot dimoun i bwar, landrwa kot dimoun zot servi zot dlo, tou keksoz in mars tre, tre byen. Petet pour azout en pti pe lo sa bout. I vre, i annan sa persepsyon deor ki sak fwa i ariv le 1 Desanm, ou konnen, oubyen bann zour avan, apre, i bokou annan sa, you know, dimoun i port atansyon lo VIH. I vre, i annan sa persepsyon. E parey Msye Freminot i dir, i annan serten travay ki nou bezwen fer ki, par kont, parler, nou pa kapab voice out until we do it. Par egzanp, si nou pe esey lobby, nou pe esey advocate pour fer serten sanzman, par egzanp, par rapor avek en lalwa ki nou war ki anmenn serten difikilte ki dimoun, ki serten group dimoun i pas ladan pour li kapab akse en servis. Me antretan, petet, kwa ki mon pou agree ek ou lo kote sa persepsyon osi, se petet lafason ki mannyer nou pe fer nou keksoz. Petet nou pa pe vreman kordin en repons nasyonal. Nou pe fer serten kordinasyon, me petet nou kordinasyon i zeneral. Nou pa pe, par egzanp, ki mannyer, par egzanp, letan HASO i al out there, i pran sa bann lenformasyon, where does HASO go with that? LGBTIC i ale, i pran sa bann lenformasyon, kote i ale? Eski i annan serten striktir? Nou annan National AIDS Council ki nou la pour sa, me selman nou bezwen aksepte pour dir nou annan serten febles. E sa i par rapor bokou keksoz, i kapab lo kote resours, i kapab lo manpower, i kapab petet ki mannyer nou persepsyon anver sa size i vini. So, me selman pandan lannen i annan bokou keksoz ki ganny fer. Petet ki nou devret pe konsidere se vwar bann nouvo stratezi lo ki mannyer nou fer ki dimoun i kapab speak openly about HIV dan Sesel, anytime. E tan ki nou annan sa, nou konn tre byen Sesel, nou pti, i annan sa stigmatizasyon ki kontinyelman reziste. Ki li vin dan de fason. I annan, par egzanp, dimoun ki santi li i kapab i pe kontrakte sa maladi baze lo son lifestyle, me selman ki ankor pe viv dan denial. Ou konpran, sa i en issue. Apre, i annan sa bann kot, par egzanp, zot konn zot stati serolozik, me selman, par kont, zot eksperyans serten stigma at institutional level, oubyen dan kominote, oubyen dan fanmir, ki prezan i restrikte zot pour zot akse servis. Wi, nou pe war bokou dimoun, par egzanp, ki nou apel bann pert de vi dan servis, bann dimoun ki'n konmans tretman, apre zis in arete. Mon krwar selman i annan en pti amelyorasyon lo la de lapar minister, mon krwar pe fer enn de soz. Me selman still i pa enough. Apre nou pe adopte, par egzanp, bann target UNAIDS deor, nou pe swiv en pe policy WHO. Enn de bann gran aki ki nou'n fer, par egzanp, nasyonalman, mon santi nou'n revwar, par egzanp, nou testing and treatment guidelines, nou'n reviz li. Menm pour eliminasyon transmisyon manman ek zanfan, nou'n war pour dir i annan en kantite. Nou war, par egzanp, kot nou'n kree en operational plan, kot NAHC nou annan sa plan operasyonnel, par egzanp, pour bann dimoun ki pe fer travay seks, e ladan i annan bann priyorite stratezik ki enportan, ki ede kapab anmenn sa sanzman. Me par kont, pour fer referans a sa ki Msye Freminot i dir, sa sitiasyon HIV i konpleks li. Akoz letan ou pe atak en bor, en lot bor i pran li. Parey konmela nou pe war bokou zenn. Bokou zenn pe indulge dan group sex, par egzanp. I annan bokou zenn pe indulge sa ki nou dir chemsex. Fashion, sa? Well, i ganny enterprete, i annan bokou zenn ki, mwan, par egzanp, mon zwenn avek, i dir, "It's the trend, you know, nou pa vye, nou pa tradisyonnel," ou konpran mwan, zot pe war, in evolye. I annan sa sitiasyon chemsex, par egzanp, kot ou pou war bokou zenn pe servi bann sibstans psikoaktif ki tre for, nou pe koz ecstasy, nou pe koz crack cocaine, kot zenn pe indulge ladan, zis pour stimulate sa seksyalite. E aprezan zot explore li dan plizyer fason. In sorti, par egzanp, dan kolok ki nou'n attend, e Sesel i pa en eksepsyon. E mazinen osi, Marie-France, nou en pei ki tourism based nou. E ou war, nou pe dir de kestyon, e i annan lezot keksoz ki vin. So, petet nou bezwen, parey mon pe dir, war sa stratezi, ki mannyer nou fer pour nou adapte avek sa kalite levolisyon, ki mekanizm ki nou met an plas pour fer sir letan keksoz in depas nou, pour nou remet li an plas. Petet, Msye Freminot, dan zot bann travay pour target bann diferan group a risk, eski zot pe mazin en pe pli larz, petet sanz en pti pe lapros, fason fer pour zisteman adapte avek sa nouvo zenerasyon? Well, sa toultan ou bezwen fer akoz ordinerman ki nou fer, se nou pran lide sa bann zenn zot menm, ki kwa ki nou krwar ki pou adapte avek zot, konmsi zot pou kapab aksepte. Be ou gannyen annan de bon lide ki ou kapab fer, me selman nou annan restriksyon isi, nou annan bann baryer ki nou kapab dir. Nou'n fer bann aktivite, nou'n fer bann workshop, bann lorganizasyon ki'n envestir larzan dan removing legal barriers, par egzanp. I annan bann baryer ki la devan nou, par egzanp. Donn en legzanp, par egzanp, ki ou pe esey dir? Meton, par egzanp, ou pe al kot lekol, konmela ou dir ou pe al koz avek manrmay 13 an, 14 an, ki nou annan en gro rapor ki'n fer pour dir bann manrmay i aktiv, seksyelman aktiv depi 11 an, 12 an. Me pour al koz ek bann manrmay 13 an, 14 an kot lekol, i annan bann pake prosedir ki ou bezwen fer. Konpran? Be sa i met ou en ta retar, si ou ti pou al koze, ou ti fer kat sesyon, pou fer dir letan pour trwa sesyon, zis pour demann permisyon, pour al isi, pour al laba, tandis ki ler ou pe fer bann leson, nou'n fer sa osi, sa lannen la, nou konman ASO, nou'n al lekol Beau Vallon, ansanm avek ners ki travay laba. Nou'n tous apepre 280 kek manrmay lekol atraver bann diferan sesyon, me ou santi sa laswaf ki annan parmi sa bann zenn pour zot ganny lenformasyon seksyel. Me selman, i still annan sa restriksyon, konmsi sa, mon pa konnen kot i vini. Menm si ou pou kalkile dernyerman la, letan ti fini fer sa survey, i annan en fiy, en zenn fiy Beau Vallon menm ti sorti, ki ti al menm fer pledwari devan Lasanble. En gro kestyon ki ti demann bann Lasanble, si zot ankor anvi war bann pti manman avan ler zot deside. Par egzanp, letan nou pe koz sa servis, en manrmay i annan 14 an, 13 an, i deza aktiv seksyelman, i pa kapab, i annan en problenm, i pa kapab al kot en mis san akonpannyman en manman ouswa en paran. Bon, me si konmsi nou ti nobou regle en pe sa, met li an konzonksyon avek laz ki ou pe dir, li pou dir, oke, ou kapab, pa neseserman ou al fer seks, me 15 an, i ganny dir en lalwa konmsi ki otorize pour kapab aktiv seksyelman. Me selman sa dimoun, sa manrmay ki annan 15 an, i pa kapab, si i annan en problenm, i pa kapab al kot dokter san permisyon son manman, son papa. E prezan nou konnen isi, se selman i ete pou nou aplik sa. I annan manman 17 an ki annan de piti, trwa piti. Eski i pou vin klinik, ou pou dir, a, se son manman, son papa? Konnen i annan sa bann keksoz ki met ou, prezan ou dimoun ki ou fer servis. Ou bezwen pran byen kont. Akoz sa nou'n demande, mwan mon rapel mon'n deza demann sa en kestyon avek Attorney General li menm, pa sa enn ki la avan. I dir, bon, problenm i kapab annan kot sa fanmir i kapab met ou en kou, i kapab pourswiv ou. Be sa bann keksoz mon pe dir ou ki met nou en pe retar. Kot nou'n arive la, avek HIV, avek sa kalite rapor ki nou'n gannyen lo sa seks among bann manrmay, mon krwar in tre, tre, tre ler pour nou sanz en pe direksyon. Kot nou blokaz pe vini pour nou kapab desot tou sa bann baryer? Nou blokaz, se lalwa, i anpes ou fer. Nou menm, zonm ki fer lalwa. Wi, be sa mon pe dir ou, nou pe esey enplor, ou konnen konbyen lannen i annan ki sa issue pe come up, me personn pa le pran li, mon pa konnen akoz personn pa le pran responsabilite. Mon dir ou sa fiy ti al dan Lasanble, ti demande, i ekri la, i kapab gete anytime, ti demande, eski zot ankor, konbyen letan, konmsi zot anvi war bann pti manman ankor? Me napa nanryen fer nanryen. Pourtan, i en survey konbyen lannen ti pran, mon krwar 2 an, 3 an, mon krwar, pour fer survey. Mon pa konnen si ou'n come across son rezilta, sa ki'n fer, i sagrinan. Me osi, pour azoute, ou konnen, mon lalwa i enn, mon get li dan en konteks akoz mon santi pour dir, byensir, en dimoun i bezwen annan sa akse avek son drwa legal. Me i osi vin pli profon ki sa, i vin dan sa domenn drwa imen. E dan sa issue drwa imen. Apre, nou Sesel, nou bezwen aksepte pour dir parfwa nou ankor persiste, nou vin en pti pe represiv, mon kapab dir, lo serten keksoz. Seks Sesel, seks, seksyalite, mon kapab menm HIV, i ankor en tabou in this day and age, Marie-France. It is still a taboo. Parey ou annan dimoun kot ou pou pase, ou pou dir li, be, fer en tes, i pou dir ou, be, mwan, ok, mon marye, mon pa war nesesite. Ou konpran? I annan dimoun ki in this day and age ankor, adilt, ki ankor pe demann ou, be, mon pou ganny HIV si mon manz ek en menm kwiyer ki sa lot in manze. Konmsi, it's sad. Konmsi to think pour dir, bonpe, mon mazinen, bonpe ledikasyon in pase, mon rapel, mon ti ankor byen zanfan, ou konpran mwan? Me ki mannyer dimoun pa take it seriously, se mon krwar i vin by example. Si nou bann decision makers, bann implementers, petet i vin en pe pli serye ek sa issue, e mon santi pour dir, size VIH sida, i devret reste en political agenda, e nou devret pe explore li dan en lot dimansyon. Akoz i nepli zis en size lasante, en issue lasante. I en developmental problem. E prezan, si nou pe tret dimoun ki VIH pozitiv, nou pe tret son viris, nou pe tret li pour li, son viris pa replicate, sa wi, fantastik. But what do we do with that person? E nou konn tre byen par letid ki'n montre dan lepase ki nou lepidemi konsantre dan serten group. E sa bann group ki nou apel bann group marzinalize, bann group ki nou dir vilnerab, more at risk. E deza zot annan serten lifestyle ki met zot a risk. Mon pou get dan konteks nou lasosyasyon pour nou, nou pe fer fas avek bann dimoun ki, par egzanp, eksperyans vyolans. Nou pe koz domestic violence, gender-based violence, e bann dimoun LGBT, i ganny targete direkteman pour la senp rezon se ki zot LGBT. Par egzanp, nou war parey sa interlink between en dimoun ki servi sibstans psikoaktif. Bokou, bokou dimoun ki pe indulge dan heroin use at the moment, it's for a while la, kot sirtou bann garson ki pe servi heroin, ki target bann garson ki gay pour zot have sex, an retour pour ganny serten larzan pour zot kapab maintain zot problenm. Eski, par egzanp, nou striktir APDAR ki fantastik, akoz mon felisit pei pour nou kapab met en striktir lo sa nivo pour donn metadonn, me eski nou pe fer li byen? Eski i annan sa lenpak when it comes to aftercare? Mon vin kot sa ledikasyon osi sa ledikasyon ki vin avek. Eski nou popilasyon i konpran? Ou war lo rezo sosyal kot bokou dimoun pa konpran sa substitution therapy. Se akoz nou pa'n vers sa lenformasyon byen. Tan ki, par egzanp, mon dir, nou pou kapab dir en zenn, en vye, anybody, nou pou donn li lenformasyon. Nou pa pou zanmen kapab fer swa sa dimoun, nou. Marie-France, si mon vini, mon donn ou 12 kapot, mon vini, mon eksplik ou tou, mon montre ou videos of how, it doesn't change the fact ki ou pou fer ou desizyon elsewhere. But the difference se ki at least ou annan sa konnesans, se ki sa lenformasyon. Akoz souvandfwa, i annan dimoun ki ou koz avek, ki nou zwenn dan, ki mwan, mon zwenn dan mon parkour, ki dir ek mwan, mon pa ni ti menm konnen mon kapab ganny sa. Mon pa ni ti menm konnen pour dir letan mon pe servi en sereng, mon pou kapab, e menm, e i annan sa problenm epatit osi ki vin en issue. I annan sa ko-enfeksyon. E nou ti annan epatit C ki nou pa ankor kapab met anba kontrol, e nou vwar la recently, mon pa konnen si minister pe devwale konsernan epatit B. Epatit B i vin en issue, i pe vin en konsern osi. Ou war, se bann emerging disease. E apre, nou bezwen aksepte, tan ki nou pou pran sa lapros ki nou dir moralistik, me selman nou pa konn, nou pa pe defini kwa ki nou pe dir moral. Oubyen, par egzanp, nou pe fer bokou bann keksoz spirityel. Fantastik, because it's part of it. Me osi, mon demann mon lekor en kestyon, letan ou pe dir mwan spirityel. Si mwan, mon omoseksyel, en legzanp. Sa legliz deza i kler son standing lo la. Ou pe konpran mwan, i deza en baryer li. So ki mannyer sa legliz osi kekfwa i annan issue pour fer ek abortion. E bokou ka, nou annan bann problenm ki nou pa oule koz lo la, in this day and age. Manrmay kot pe ganny abize ek boper, frer, fanmir kot pe bully manrmay, ou pe war zenn manrmay ki pe pran zot lavi. Konnen, ler mon ti pe dir alarming, i sa. Mon annan en ka en transgender person ki mon konnen ki i pe sibir kantite vyolans, i pa pe raporte senpleman akoz dapre li, krwar pour dir sa partner seksyel, par egzanp, pou devwal son lidantite, akoz i pa anvi son idantite ganny devwale akoz i annan serten problenm kot lakour. So how do we deal with sa sitiasyon? Kote sa dimoun i ale? Lalwa, parey Msye Freminot i dir, pa pe rekonnet sa dimoun. I pou menm parey en dimoun ki nou pe dir en prostitiye oubyen pe fer travay seks, i menm zafer. Apre nou konfiz sa, mon santi pour dir nou tro kontan kategoriz dimoun, nou dir ek dimoun, sa i en sex worker, sa i en droger, sa i en omoseksyel. Me pa koumsa li, sa i en dimoun. Son lifestyle i fer ki i fer sa travay. Me tan ki ou kategorize koumsa, pa pou zanmen kapab avans devan. Akoz si ou, mon a donn ou en legzanp, si ou met mwan, ou dir mwan, be ok, ou en travayer seks ou. So ou met mwan laba ou. Me mwan en travayer seks ki posibleman mon omoseksyel, ki posibleman mon pe servi prodwi psikoaktif. So kote mon fit in, ou konnen? Mannyer ou pou ed mwan? Mannyer ou pou ed mwan? E ki mannyer i annan sa holistic approach. So that pour mwan, i sanmenm sa ki mon dir alarming. Apre, i koul dan nou general population. 2011, 2012, nou'n fer nou bann letid, nou'n vwar pour dir 13.6% transmisyon VIH i, par egzanp, dan bann zonm ki annan relasyon seksyel ek lezot zonm. So what are we doing about it? Eski sa bann kominote pe ganny enkorpore lo bann lenstans desizyonnel kot nou pe fer desizyon pour nou sey stabiliz nou sitiasyon, ou konpran? I zis bann senp pti keksoz ki nou bezwen vreman entelizan e vwar, tan ki nou pou represe, i parey litilizasyon drog. Msye Anfila, ou'n nonm sa size ou lasosyasyon, ki ou dir parfwa i tant pour ganny met de kote, zisteman, i annan dimoun osi ki kritik zot, ki dir zot ki ankouraze, par egzanp, bann MSM, bann zonm ki fer seks ek zonm and so on, bann zonm marye ki kit zot madanm e al ek zot zonm, i dir lasosyasyon ki ede soutire, konmsi i protez zot, ki ou annan pour dir lo sa? Ben, nou bezwen aksepte pour dir i koumsa, se akoz nou'n ankadre, depi byen lontan nou sosyete in ganny ankadre anba sa ki nou, nou dir en normativ etero. Savedir, everything around seksyalite, around gender, i viz ver eteroseksyalite. Ki nou pe koz en dimoun of the opposite sex ki annan latraksyon. So nou, konman en sosyete, nou'n kree sa. This is the norm. E sa osi baze lo nou bann krwayans relizye, nou bann spirityel. E osi patriarki. Nou bliye pour dir nou osi, nou sorti dan kontinan Lafrik, kot patriarki i en big issue. Se letan mon pe gete, par egzanp, sa matriarki i egziste o sen de lafanmir, par egzanp, kot ou war en madanm pe take the lead of lafanmir, me dan travay, dan lezot lenstans, ou war sa manhood, kot zonm ki take over, e sanmenm sa ki fer ki i napa sa egalite. Tan ki nou pa aksepte pour dir diversite seksyalite, oubyen seksyalite ek seks i divers. Par egzanp, ler nou ti annan sa lalwa sodomi. Sa lalwa sodomi ti ganny enterprete selman pour en zonm ki annan rapor seksyel ek en lot zonm. Me sa lalwa ti pe koz sodomi, nou pe koz carnal, nou pe koz anal sex, ki vedir kapab happens with anyone, nou pe koz en pratik. So, i ganny enterprete par en pratik seks. Akoz mon pa sipoze konnen ki arive lo lili ek ou ek ou partner. Be it ou partner i same sex oubyen opposite sex, it's your private life. I stipile dan nou konstitisyon. Your right to privacy. So, mwan mon pa krwar pour dir nou sosyete, nou devret pe wonder e ki Ronnie pe dormi avek, e ki Marie-France pe dormi avek. It shouldn't be. What we need to understand, se ki tou dimoun Sesel i ganny bann lenformasyon konkret lo ki mannyer protez son lekor kont maladi, ki mannyer i fer letan i pe go over en serten vyolans, en serten labi, kote i ale. En? Eski dimoun pe ganny lenformasyon lo zot drwa, zot drwa sivik, zot drwa. La konmela ankor pour azout keksoz ankor, nou war bann divizyon relizyez, nou war bann divizyon politik, ou war menm o sen de lafanmir kot dimoun i fase. E si mwan, par egzanp, mon pe viv avek HIV, mon pa ankor kapab disclose ek personn, annan tou sa komosyon ki pe arive, sa dinamizm ki pe arive otour mwan, where do I go? Ou konpran? Msye Freminot, ou'n dir pli boner, bokou dimoun pa pe pran latizann osi. Bon, nou pe mazinen sa staz nou'n arive, sa kantite koze ledikasyon lo HIV ek sida, e osi ki latizann i a laporte pour nanryen. Akoz ki sa staz dimoun i ankor pe refize pran latizann, par egzanp? Well, pour nou tir en konklizyon ladan, i pa sitan fasil. Me selman nou, konman lorganizasyon ki nou pe pouse pour nou kapab fer en pti kontrandi pour nou gete, akoz i kapab annan diferan fakter. Ou konnen, i annan de dimoun ki pou dir ou diskriminasyon, i pou dir ou stigma, i stigmatize, prezan i annan ki dir ou pou dir i ale, kekfwa diskriminasyon, i pa oule dimoun konnen si i pe pran tretman. I annan prezan en lot fakter ki nou come across. I annan de dimoun ki reste dan serten lakaz, par egzanp, ou reste avek trwa, kat ou fanmir. Zanmen ou fanmir in konnen pou dir ou HIV pozitiv. Prezan ou anvi pran tretman, ou pli gro problenm se kot ou mete dan lakaz kot ou reste. Sa osi nou'n gannyen. I annan ki i pa le vin klinik pour en rezon ou lot. I annan ki dir ou pou dir i pa pou vini akoz i pa ganny byen servis. Konmsi, i annan, konnen, parey nou pe koz depi komansman la, i annan kantite keksoz ki nou bezwen fer. Me selman, in ler, plis ki ler konmsi pour nou met nou lipye ater. La mon krwar nou annan en nouvo strategic plan ki fek lanse. Sa se gete ki annan ladan. Me selman pour dimoun pa pran latizann, i pa akseptab konmsi. Nou bezwen fer fason rode akoz dimoun pa pran latizann. Si nou krwar nou kapab fer fini sida dan 2030, fodre absoliman nou sanz direksyon. La konmela nou'n arive la, nou annan ziska dimoun bezwen pran zis en pilil par zour. Lontan dimoun ti pran kout 11, 12, 13 pilil par zour. La i annan zis en pilil, me still nou annan sa defayans. Parey gran laliny ki dir ou pa sida ki pe touy dimoun. Wi, tou dimoun dir ou ganny kanser, ler ou ganny sida, ou ganny kanser, wi. Me menm pour azout lo sa pwen tretman, mwan, pour mwan, dan mon leksperyans ki mon vwar, i annan bokou fakter. E en fakter pli kle, se ledikasyon. Ozordi, mon ganny enfekte avek HIV, mon al kot mon dokter, mon dokter pou fer bann tes ek mwan, i pou eksplik mwan mon maladi, pou fer sa pti pre and post counselling ek mwan, i pou fer mon swivi konman en pasyan. Then what? Nou pa pe fer sa holistic approach akoz, premyerman, nou bezwen demann nou lekor en kestyon. Posibleman sa dimoun in kontrakte sa maladi, i annan plizyer fakter ki lead li ziska in arive kontrakte. Trwa kar ditan i koumsa. Swa depandan lo son lifestyle. Eski nou'n fer son swivi pour nou konpran where the person is coming from? I annan dimoun, par egzanp, ki letan i konmans servi son tretman, byensir ou konnen bann tretman HIV, i annan son lefe segonder ki al avek. E parfwa, depandan lekor en dimoun, i pa neseserman kapab cope avek sa bann soz. Me selman, eski par egzanp nou servis i desantralize? Eski parey nou pe dir dimoun vin pran tretman, ler nou pe sanz pilil sa dimoun, eski nou pe donn li sa ledikasyon lo la? Byen, nou annan generics konmela, byensir, akoz nou bezwen fer li cost effective as a country, that's fine. Me ler pilil ki en dimoun i abitye servi en pilil ble, prezan ou donn li en pilil roz, en lot kouler, en lot grander, eski ou donn li sa lenformasyon pour li konpran, pour dir, akoz from a doctor's or from a health professional point of view, i ok akoz i konsyan pour dir, this will help you. Me sa dimoun i ankor pe deza deal avek en tabou li. I ankor pe deza deal avek en sitiasyon kot just the fact ki mon HIV pozitiv, i pe mazin lanmor, in this day and age, i ankor pe mazin ki mon fanmir pou dir la, ki mon pou al dir mon partner, mon pa konnen kot mon pou ale. Mon konn bokou dimoun ki letan in konnen son stati, in antre dan depresyon. Eski nou annan bann psychosocial support available? Ou konpran mwan? E i annan sa lapros, parey mon pe dir, moralistik ki mon annan issue avek, se akoz i tro evidan partou. Ou al dan servis lasante, ou al dan servis sosyal, ou al dan ledikasyon. Sa lapros la, and it's predominant. E menm i annan dimoun i dir ek ou, fer lapriyer. You know, in this day and age, letan i annan lasyans, e ou konnen pour dir dimoun, si i pa pran son tretman, it's a fact, it's proven. Si i pa pou pran son tretman, ou ava ankouraz sa dimoun pour dir li pran sa pti lale spirityel at the same time ki ou pe ser pour ou kapab ganny en stegil. Sa, it's fine. Me ou pa kapab dir ki dimoun go only that way, kan ou konnen i pou devlop sida. Akoz nou sif i kontinyelman ogmante. Konpran? Nou en pti pei. Demen, parey mon pe dir, nou'n fer lanket depi 2011. Eski sa lenformasyon ki nou ankor pe servi la, eski i relevan? Ler ou pe kalkil nou reste lo en pti zil, sida i koul koumsa li. En dimoun, ou kapab kot ou Marie-France ou pe dormi lo ou lili, mon rapel Msye Freminot in deza dir sa a few years ago and I repeat it. Ou pe dormi lo ou lili kot ou. Ou vin ganny ou sida kot ou, ou ganny ou HIV kot ou, without you knowing. Ou konpran mwan? E prezan i annan sa, akoz parfwa i annan sa tandans, sa dimoun al rode. Akoz nou asosye HIV avek piten, avek droge, avek omoseksyel, because Ler letid in ganny fer, letid in donn en lendikasyon dan pei. En sort of, me dimoun in pran sa konman, be li i gannyen li, akoz i lo semen, li i gannyen li akoz, ou konnen? So, sa ki fodre nou arete. Nou bezwen kalkile pour dir, e nou napa zis sida, HIV, nou annan epatit C, ki pli danzere ankor li. Epatit B, epatit B i pe vin, i ogmante. Akoz i transmet seksyelman. Epatit B. Yes. E lalkol, lalkol kot nou Seselwa, nou konnen pour dir nou en nasyon ki konsonm lalkol bokou, bokou. E lalkol osi, i en driven factor pour en dimoun ganny HIV. Akoz once ki ou'n bwar, ou'n dekontrol en kou, you know, konmdir ou vilnerab. E si, kot ou pa ganny letan pour al mazinen, pour al, ok, ou a ganny en kapot, ou pe al gete si i expire, ou pe al gete, konnen, i bann keksoz koumsa. So, mwan mon santi pour dir, tan ki nou pa vreman fer keksoz byen. Par egzanp, nou pe koz 90, 90, 90. Nou pe koz 90% dimoun i konn zot stati seksyel. First of all, pour ariv sa i konplike. Akoz HIV ganny transmet ek seks, seks i tabou. Ok? Ler ou pou dir dimoun HIV, dimoun regard ki annan lo en dimoun ki pe viv ek sa maladi, sa dimoun pa come the open pour talk about it. Ki arive after that? Par egzanp, nou pe fer, nou dir, mon krwar sa lannen nou fer apepre 26,000 tes so far. Eski sa 26,000 tes, nou'n teste 26,000 nouvo dimoun? Oubyen nou'n dan sa 26,000 tes i osi menm dimoun? Akoz i annan bann dimoun ki lwayal, ki letan i tande i annan en tes i desann. Ou konpran mwan? Sa i bann keksoz ki nou bezwen vreman mazinen e met stratezi pour ki demen letan nou dir nou fer 26,000 tes, nou kapab dir ouvertman 24,500 nouvo dimoun in ganny teste. Then nou konnen nou pe al lo laliny drwat. Msye Freminot, zot mazinen al zot bann kanpanny depistaz? Nou fer kanpanny depistaz, wi, nou fer. La parey nou letan nou al door to door. Sa nou konnen pour dir door to door, nou pe teste dimoun en fwa, ozordi nou pas sa, nou pas sa, ba nou, Zot annan en rezis, petet bann, oubyen lalis tel dimoun in deza fer, oubyen pour pran bann nouvo, non? Pa pran? Nou pa pran dimoun, non, dimoun letan nou fer tes koumsa. Nou bi la se lobzektif fer sa tes pour ou konn ou stati, alor pour fer, nou gard ou seks, ou laz, sa pour nou record, apre ou konn ou stati. Me selman parey nou pe koze la, nou problenm tabou, stigma, diskriminasyon. Konnen letan zistwar sida, letan ti konmanse, nou dir ti konmans parmi bann omoseksyel. Prezan dimoun in kontan servi en term konportman, sanz konportman. Be sa mon krwar i afekte en kantite a. Keksoz in sanze a letan, nepli en issue konportman konmela. Ok? Akoz sa letan ki bann omoseksyel ti pe servi, dapre zot letan pe dir sanz konportman, pe dir pa fer, ok? Nou pa dir pour dir sa ti byen. Me selman la konmela, isi Sesel, nou annan en kantite manrmay ki ne avek HIV. Ki konportman i ti annan? I ne avek, i grandi avek, i viv avek. E lemonn antye i ranpli, ranpli, ranpli ek manrmay ki ne avek HIV. Zanmen zot in fer nanryen. Parey nou fek dir ou, ou kapab pli madanm pli piyez si ou le, ou dormi lo lili, ou HIV i vin la, demen letan ou tann dimoun pe koz konportman, konportman. Ou pa pou zanmen les dimoun konnen pour dir ou HIV, akoz dimoun pou pran ou pou met dan menm balans, ou konportman pa ti bon. Konpran, mon krwar i en langaz, en kantite langaz HIV in sanze. Mon krwar sa enn osi in ler pour nou sanze, sa zafer konportman in ler pour nou aret dir, akoz tro bokou dimoun pe ganny HIV. Me zisteman, pe annan sa bann revizyon, sa bann diskisyon, pe annan sa bann thinking. Wi, mwan toultan mon pe pouse pour sa, me selman sa i pa en keksoz ki zis nou ki dir sa. Ou pou al en kantite landrwa, ou pou tann sa sanzman konportman, sanzman konportman. Mon pa krwar dan sanzman konportman, mwan, akoz la parey nou pe koz, pa ou parey lannen pase. Avan nou ti dir pour dir bann dimoun ki pe pik ek drog ti fer monte lakantite HIV, ki statistik i montre ou, wi. Be lannen pase, in otreman. Dimoun ki servi drog, parmi bann dimoun ki'n fer tes, letan ou get rann rezilta ki ou'n gannyen, bann dimoun ki servi drog in desann, e lakantite plis kay bann lezot dimoun. Eteroseksyel, non? Yes. In ganny propaze koumsa. Be i montre ou, mon pa konnen sa sistenm konportman, se sa ki kit dimoun. Napa personn ki pou anvi vin dir ou en problenm, ouswa i pou demontre pour konn, be sa kalite konportman ki'n nobou ganny HIV. Mon la, i pa zoli, i pa normal, konmsi mon krwar in ler pour nou aret dir sa zafer konportman. Apre dimoun i devret travay ek pasyon. Parfwa si ou napa pasyon pour televizyon, ou pa pou fer bon travay pour televizyon, mon mazinen. I parey, si mwan, mon en dimoun ki mon annan en regar en pe negativ lo bann dimoun ki servi sibstans. Prezize toultan, non? Egzakteman. Mon pa pou kapab donn sa servis ki sipoze donnen, ki pou fer. Remember, letan nou pe donn en servis, nou pe donn en servis pour nou fer en lenpak. E nou pe fer dibyen, ou konpran mwan? Me si mwan mon pou debout, par egzanp, dan en van, konman mon pe donn metadonn, mwan menm, mwan mon profesyonnel lasante, e mon pou dir ek sa dimoun, ou pa pou vin dan mwan, G. La, a sa moman kot mon pe debout konman en profesyonnel, then nou annan en problenm. Si mwan ou en profesyonnel kot servis HIV i ete, e ou pou dir ek sa dimoun, pa mwan ki'n donn ou sa viris, dan sa ou pe. So ki mannyer ou ekspekte sa dimoun pou vin kot ou, pour li kapab devide ek ou, pour li dir ek ou son problenm? Ou konpran mwan? Sirtou ki nou santi pour dir sa, nou dir pour dir sa problenm HIV pa en problenm Minister Lasante, ki nou tou nou dakor. But then let's make it en problenm pour tou dimoun. Ou konpran mwan? Annou pa maske lenformasyon, annou fer ki Sesel li, i ti a kapab sorti byen dan en target koumsa. Get sa lannen World AIDS Day nou pe koz lo son tenm, ou okouran about son tenm, pe koz lo communities make the difference. Letan ou pou swiv de pre, enn bann pwen kle akoz ONUSIDA li in deside met sa, se akoz in acknowledge depi byen lontan ki kominote ki pe fer diferans. Through their leadership role, through zot fason ki zot fer dan pledwari, lafason ki zot organiz zot, zot build zot mouvman, e zot fer sir pour dir, e tan ki ou napa en lafors sosyete sivil oubyen militantism ki for pour fer, pour keksoz pa pou marse. Akoz se nou, bann aktivis, bann dimoun lo teren, ki vini, ki fer HIV reste relevan, ki fer ki servis i reste grounded kot bann beneficiaries. E wi, nou port lavwa en kantite dimoun. Mwan mon port lavwa en kantite dimoun dan gouvernman akoz mwan mon santi, mon osi through mon parkour, mon annan zanmi ki'n go through en kantite issue. And I don't think it's right for any human being dan sa Sesel or dan sa lemonn pour go through bann issues koumsa. Se sa menm sa ki mwan mon santi pour dir parfwa osi letan nou pe fer nou rekritman pour bann profesyonnel travay avek sa bann group koumsa, nou pa bezwen university degree, I'm sorry to say. Fodre nou arete ek sa bann sistenm gro gro degre. Akoz i kapab ou annan sa dimoun la ki pou kapab anmenn sa diferans pour ou. Nou pe dir dimoun pa pe pran tretman, dimoun pa pe adere, pe arete. Petet pa ou degre ki pa, your degree is not gonna, petet sa enn ki li in dan drog, li in servi drog, in arete, in war son problenm, li pou kapab al ser sa enn pour anmenn dan ou servis. Annou, e apre letan nou design, nou devlop bann progranm, annou fer sir targete pour tous tou dimoun. Eski, what about HIV ek dezabilite Sesel, nou koz lo la? What about HIV ek tourism Sesel, eski nou pe koz lo la? Ou konpran? Ler nou pe koz lo bann SDGs, konnen koman nou fer sa ale? Eski bann dimoun ki dan bann NGOs lanvironnman, eski HIV en priyorite pour zot, oubyen zot pa war li konman en priyorite? En legzanp. So this, mon krwar nou way of thinking, nou way of panse, si vreman nou anvi anmenn en lalit ki nou bezwen involve kominote. Nou annan en kominote ki ganny mansyonnen dan plizyer statistik, bisexual, ou tande, transgender, MSM. But then when it comes to bann lenstans desizyonnel kot nou, nou santi nou kapab anmenn en diferans, nou pa ganny mete. E selman zot senm sa mesaz parmi zot, zot fer monte sa size? Wi, nou par egzanp, pour nou LGBTIC, nou annan en Facebook page ki ou pou war, i quite heavy, e nou pas bokou lenformasyon. Nou fer bann lenformasyon, par egzanp, an relasyon acknowledging seksyalite. Nou pas bann lenformasyon lo ki mannyer ou kapab give a helping hand pour en dimoun, ki mannyer ou idantifye en dimoun, son bann senptonm, i dan depresyon. Konpran mwan? HIV, hate crime, servi kapot and so on, zot pase bann lenformasyon parey, zot krwaze. Nou krwaze, e osi nou annan bann WhatsApp group ki nou fer li bann close group, kot la nou al en pti pe pli entim. Kot par egzanp nou koz lo lapratik seks li menm. Kekfwa en dimoun i pa konnen ki mannyer pou prepar li. E dimoun i pa konnen ki mannyer, parey bann fiy lesbian, zot anvi servi zot dental dam, se ki aksesib, se en proteksyon ki ede, eski i annan available, ou konnen, konmsi, ki mannyer nou fer pour nou get around. E on top of that, ek tou sa bann kalite hate crimes ki pe go on, ou pe ganny bann verbal abuse here and there, ou pe ganny kritik here and there. People don't know. It takes a lot. E ler en dimoun i vini, i dir ek ou, wi, mon HIV pozitiv la. konnen pour dir in sibir so much, trwa kar ditan, ki la prezan i nepli kapab dir, you know what, ou kouto, mon lavyann, do whatever you want. This is the stage kot mwan mon santi nou pe arive. E si nou pa arete right now, nou pou war ki demen trwa kar popilasyon Sesel pou zis HIV pozitiv, swa i pou ganny bann koenfeksyon ki pou anpes, wi, koenfeksyon i bokou. Nou pa ankor kapab trete. Ler nou dir koenfeksyon, ki nou ve dir? Par egzanp, mon HIV pozitiv, mon osi hepatitis C pozitiv. Ou pe dan mon terapi, mon tretman pour mon HIV pour anpes mon viris ogmante. But at the same time, ou pa pe tret mon epatit, then mon problenm i ogmante menm, akoz mwan menm mon annan mon needs. Ou konpran mwan? Mon pou servi kapot. E apre nou realize, kapot menm i en tabou dan Sesel. E dimoun, ou pou ale pour pran en kapot la, en pti kou pour tann, non, koumsa, ou konnen. Pourtan nou en pei kot dimoun i vwayaze, nou modernize, nou koz bokou keksoz, nou eksprimen. So, mon krwar i pou bezwen en lafors, en real lafors, antan ke nou bann akter nasyonal, be it profesyonnel or not. Tou dimoun i bezwen donn en pti koudmen. Tou dimoun. Me pour parey nou kapot la, ou konnen kapot li ganny konsidere konman sel baryer artifisyel, baryer artifisyel ki kapab protez ou kont konsentman, maladi HIV. Ou konnen, i domaz, mon'n deza asize koz avek en school health nurse ki pe fer nurse school health dan lekol segonder. I dir mwan, son lenstriksyon se pa zanmen anmenn kapot kot sa lekol. Kot en lekol segonder, ki ler rapor pe montre nou kantite manrmay ki pe involve dan seks, i dir pa anmennen. La World AIDS Day pe vini, i annan dimoun ki pe al fer serten aktivite, in ganny lenstriksyon, tou aktivite ou kapab fer, me kapot ou pa anmennen. Konmsi, ou kapab konpran mwan, mon pe dir ou, well, wi, konmsi. Annan ler ou konnen nou, nou annan en kantite fason ki nou kapab zwenn dimoun. Lekol i enn kot tou manrmay ki vini, ou la ou kapab koz ek zot. Legliz i enn kot tou dimoun i vin lanmes tou le dimans, i la ou kapab koz ek zot. Konnen zour mon'n deza demann avek en levek isi, mon ti koz ek li, mon ti demann li, sanmenm sa zafer kapot. Repons ki ti rann mwan, i dir mwan, si i ede pour sov lavi, pour anpes en dimoun ganny malad, akoz nou pa itilize? I ti napa nanryen, be selman ti ki konmela i ankor annan sa problenm, dimoun ankor pe koz ou abstinans ki nou krwar ladan, be faithful, nou krwar ladan, servi kapot, nou krwar ladan. Me selman i annan dimoun pa le krwar dan kapot. Konnen, me mon krwar bann keksoz koumsa ki vreman met nou en kantite retar. Apre, i annan en lot fakter ki ti sorti dan kolok ki vreman konmsi i fer ou reflesir en pe. Nou isi nou annan en problenm maladi kardyovaskiler. E ti annan en gran kozri ki en profeser ti fer lo lasosyasyon HIV, konmsi afilyasyon HIV avek sa bann maladi. Prezan nou pe kalkile nou osi pour dir, konmsi mwan keksoz ki'n tap mwan, lakantite kes ki nou annan dimoun ki pe ganny dyabet, tansyon, ki pe al kot dokter pe trete. Eski se ki'n fer nou sonnen i kapab annan kontraendikasyon dan bann latizann ki zot pe pran? E ou pou ale, ou ale ek ou dyabet, ou tansyon, dokter pa teste ou akoz i get ou, ou pa pou kapab annan HIV. I donn ou latizann pour dyabet, tansyon, ou pe pran latizann HIV ou. Prezan ou, ou menm ou, ou pa santi ou alez pour dir sa dokter, dokter, sa ners la pe debout, pe gete, pe pran ou tansyon, pe pran ou tanperatir, ou get sa dokter, ou get sa ners, zanmen ou pou ouver ou labous pour dir, wi dokter, be mwan mon HIV pozitiv. Ou konnen? I annan kantite fakter, i annan menm prezan, ler ou sorti kot en dokter pour al kot en lot dokter, mon krwar i annan sa lontan, mon pa konnen si ankor, nou rapel, letan mon ti pe travay, i annan sa exchange of information, si en dokter pe refer ou, ordinèrman i enform sa lot dokter. Me selman i annan konmela ou sorti, dimoun i sorti la, i al kot dokter lopital. Napa en dimoun ki pou ekrir ou rapor pour anvoy ou kot en dokter prive, pour dir dokter prive sa. Me prezan konmsi letan i ti pe koz sa, i fer ou santi pour dir, eski nou pe fer holistic approach avek sa bann maladi? Eski sa dimoun ki ganny HIV pe byen ganny trete, sa bann latizann ki nou pe donn li dan tansyon, dyabet, eski pe ede avek son antiretroviral? Ouswa i vice versa, ou konnen? Akoz dimoun in telman tabou, in telman annan diskriminasyon, ki dimoun menm ki vin kot en dokter, pe fer prosedir, pe donn li latizann, i pa zanmen ouver son labous pour dir, dokter, be i annan latizann mon pe bwar. Kekfwa i ti a bon, be selman i pa kapab. Akoz sa, mon dir ou, diskriminasyon ki pe touy dimoun en kantite, pa sida. Avan nou terminen, Msye Freminot, mon anvi retourn lo sa 90-90-90. Lannen prosenn, son due date, nou kapab dir. Yes. Ki staz nou ete nou? Well, si ou le, mon kapab dir ou pour dir, ansanm ki nou fer bann tes, par egzanp, nou letan nou fer nou rapor avek NAC, nou dir, nou tou konmsi nou bezwen konnen akoz i annan en sel striktir pour nou kapab, nou pa ankor arive. I annan en kantite travay pour nou fer, pour nou kapab ariv lo sa target. E kantite, mon pe dir, wi, kapab osi, nou ava ariv pre, me selman pour nou achieve li holistically, mon pa krwar pour dir i pou fasil. Nou'n deza ariv en bout. Yeah. Me selman nou, mon kontan get keksoz as a coin, mon panse i annan de sides. Parey nou pe dir ou first 90, se pe dir ou 90% ou popilasyon i konn zot stati serolozik. Apre ou dezyenm 90, se pe dir ou prezan dan sa 90%, at least 90% ladan i lo tretman. E apre i dir ou sa lot 80, at least 90% ki lo tretman i undetectable. Savedir pa pou, akoz once ki ou load viris i desann, savedir ou risk pour transmet i almost zero. Ok. Ou pou kapab dormi pye ek en dimoun, i pa neseserman pou transmet. So, parey mon pe dir, i konmans avek testing. Yeah. So, i pe vin nou testing. Parey mon pe dir, eski nou stratezi testing pe marse? Kekfwa i pe donn nou en lenformasyon kantitativ, be i pa kalitativ. Parey mon pe dir, kapab ou pe teste Msye Freminot over and over again. Prezan si nou pa redres sa, nou pa pou vreman konnen kantite ki nou, parey la mon krwar nou pe koz dan 70%, mon krwar ki nou'n arive. I doubt. I personally doubt. Dimoun ki lo tretman prezan. Deza la, dan nou fil aktiv, pe montre nou ki en kantite dimoun pe aret zot tretman pour de rezon, de bann fakter ki nou'n diskite. So, until nou adres sa gap of fer mapping of, pour nou konn vreman bann eleman, bann fakter ki pe kontribye pour dimoun e refer sa bann dimoun retourn dan servis, nou pa pou reach sa dezyenm. E byensir, sa trwazyenm pour nou, e wi, pour le moman nou trwazyenm, ou pou war nou probableman nou'n desote. Akoz savedir si ou pran tretman byen, i annan risk ki ou pa kapab transmet, en? Non, definitivman, definitivman, i syantifikman prouve. Akoz sa tretman li, i anpes sa replikasyon li. Savedir, once ki ou viral load i minim dan ou lekor, ou risk pour transmet i vin almost zero. La, right now, mon krwar nou 91 oubyen 92%, nou'n reach the third target. Se akoz, si ou pou pran nou sa 1100 ka ki ou'n mansyonnen in the beginning, ou pou petet ladan, 91% of them are on treatment. But it is not the actual, i pa reflekte larealite deor. Ou konpran? I pa reflekte the first 90. So, nou bezwen vwar nou stratezi, and we can make it. Mon krwar lo sa not osi nou ava termin progranm. Msye Anfi, mersi. Msye Freminot. E dan lakour osi, ou ki'n swiv sa enn progranm, mon dir ou bonswar, zwenn nou laprosenn fwa.